Wense masobo ikirano kurwase kaunti ya Kisii awasense mo yabonchuriria kurwase chiro ya Itumbe bagenderete kubara asara enene akubwatkana no wateka kwomurero obutkobo gukira rero chinsa 12 cyamambya asenonya nabo egati abari bayikirana babwatirana koyorimya omurero yo abo bisabo korimya omurero kurwase kaunti ya Kisii boigo nigo banyara ko bagwikirana sense meyo nonye banyorire kurendirigo banyara ko bakorimya omurero yo boigo aba bisabo se aba MCA anene kurwase ewodi elia ba Central John Sambo na wigo olio sameto mukwero swanyondari banyarako bawikira nase ensemeyo nabano nigo baruro kubore ocyase serikali kubakonya elio kogendera no bonchore babo na tokumanyiwa no muri keito Julikerubo Ensemo ya bonchoreria bechiro ya Itumbe iyo gotoke wadi ya basichache ebunge abo basinigo aseritkoria rero babara serenene kubwatekana no murero uyo ateka ase chinsa 12 n'enusu cyamambya uyo sambe byoski byabwate nibo etamanyiri. I was busy ngwari narenge customers 1 2 suddenly nabuganga negote gosambu kurusiko iskangura samba bare goto ngige gona gotioka naira na back oligeringa egasi yani of course kanidina peka gas on egasi yani osibwata magoso nagenda nanye pick anyote bwati magoso ndo nanye pick nasoka nero naira dio mondo isiko gotaka gotema kuligeringi anyori dio kida very black nari kunyara waswa una nasoka no nasoka ndi munande yo so kerege ntokiane korengana nanje gokia yereme nanyora ngurangiri gunganchu wewe socha nere mbegete kondangiri nganchu kurumuino yaire tokuminyoka igo tokonyora umuro wanza kurwa sinyombe cya muino kabisa then from there abantu nanyora abantu baminto bakira abange batema koja goliye binto ndamaje naliye bungo nachikotema koigoro goche paigoro nasinywa natema koigora toigora kure para lakini korongo igoro goche asichuru muchinde chansinye bibungo byansireria because there's many. But finally, tuwa wanaisi abantu baminto ba wanaisi ngasoke binde because yo modro yo nabora bwate mpaka hata saida situmenyete. Nilikuwa duka ya M-Pesa hapa nyuma, kulikuwa na simu ndani, charger, earphones na pesa ya M-Pesa ilikuwa ndani. Mimi nilipigiwa simu around 6:20 nikaambiwa nifike nifungue duka nione kama nasaidia anything lakini sikusaidia kitu chochote. Nonya na baba menye bensemeyo nigo barago okunyoro kwa abantu bokorimya omurero abo bachange chinsa 3 bosyo. Nonya nabo nigo banyara korimya omurero yo nagonyotanga gusarara gucyase chinyomba chinde. Nivo Kenya nazo omba ni county government tusaidie kutushughulikia wakati ajali kama hii imehappen, anatuma watu wa mapema wanaingilia. Manake tangu moto ilipoanza tulingojea kama masaa 3 ndio tukakuja kuona hizo gari hapa hivi. Omanyakirego bwechire yo nigo boigo abore bali baire binto byabande kurwasa yo bairanie na boigo nigaremya bali basiria enibo. Ne onde ombu boborie gento kyomuntu akeirani. Onde bwensi obogori gento kyomuntu gakore gento keirane tareta naenda asara tabaso koira gento ketariki ya mwaye lakini nyokoira iyunza uri yake abana biashara abunigo baburiye serikali ye county ya Kisii wesoke na kubakonya kubwa mono nigo baburiye kubekerwe getuo gyokorimya omurero ase sub county yo iriyo gakonya asobwango ekerome basukano buneyo yabeire. So tunaomba county government yetu kama anaweza tusaidia na kama si sub county tupate ka substation ka kuzima moto around huko Itumbe. Naona Itumbe ni town kubwa. Igotoko bole mwesimi wa Simba Harati. Aya no muntu itonsa ne jirani ya itonsa iga no muntu itotochorete na bogo toligereri otorera mabera Itumbe. Ono turakanye mwesike Simba Harati mwesimi gwito anyara gotokonya royo sara tuanyare konyore ensana sana. Omo MCA wesemeyo John Sambo niga kera abantu bokorimya omurero bunambuya nabo igabonchorere baitumbe abo bachamo kwenekia okorimya kumurero uyu bakera abantu baito ba fire team kurwase county mwa respond bwango mwamnyoka mwanyare kwa mo contain omurero abantu bonse baba bamenye baitumbe committee echirondo cha chairman noara una mwabwatirane n'abantu abonse mwanyare ko bamoko orimya omurero.
omwe bwe ward ya Sameta mukwerero swanya undari oyubo igoikira naso mu basokano uyo nigabori abantu bakoni electronics kwene kebunna mbabwate pambyo kurimyo murero ase kiduka cyabo eryo gokonya ase kinga kichime basokano yemerero kamuranje toteme kubika pambwelie ya fire extinguisher ya to kororo inyondi yarengo toko none ya inguyeribuke ngo siri yarenge umurero uyu Gingo ripoteri getaseni Kiandizi TV Eritarian Julie Kerubo.